Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 28 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo k'o, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55, ka naˉ ehˉ 8 te leh 9 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lehˬ miˬguiˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve hk'e, ngaˬ ve yaꞈ k'aw leh ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ mvuh jaˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo te hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo keu piˇ taˍ ve a hkawnˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ mvuh jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, freedom of choice tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo hpanˍ ceˬ taˍ ve suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ hko awˬ k'aw ji lo cawˬ ve daꞈ maˇ daꞈ ve awˬ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ htaꞈ taˇ caˇ. Caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkawnˍ piˇ taˍ ve pa taw, neˇ haiˬ ca beˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ aꞈ kehˉ yawˇ mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh, yawˇ ve nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ ve yawˇ shiˉ ve meuꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, iˉ shiˍ htaꞈ caˇ mehˍ ngawˬ ngawˬ te leh, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ k'o hk'aˬ ma daꞈ hehˇ dawˇ leh caˇ ve yoˬ. Shaˉ leh caˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve leuˆ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve leuˆ yuˬ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ hpehꞈ la ve awˬ k'o nyi hpehꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ leh Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo g'a tawˆ k'ai ve k'oˆ ve, awˬ lonˉ ma htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˆ yuˬ yaꞈ e ve teˇ maˬ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkawnˍ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, k'o leuˆ yuˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve k'o, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ aꞈ leuˆ a le. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ hk'e le, caˇ gaˇ ve aꞈ, hpehꞈ gaˇ ve aꞈ leuˆ a laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve aꞈ leuˆ a laˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ, ngaˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ nawˬ hui yaꞈ k'aw maˇ shuˍ. Mvuhˇ naw ma lehˬ miˬguiˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve hk'e, ngaˬ ve yaꞈ k'aw ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha mawˬ ve hk'e chaw yaˇ maˇ mawˬ. G'uiˬsha dawˇ a ve hk'e le chaw yaˇ dawˇ maˇ gaˬ. Chaw yaˇ nyi mawˬ ve leh chaw yaˇ dawˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ maˇ mi. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve htaꞈ tiˉ maˇ oˬ ve leuˆ yuˬ ve pa taw, g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, g'a dawˇ haˍ chehˇ ve, g'a luˬ g'a sho chehˇ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, leuˆ yuˬ ve caweh k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi kaꞈ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, leuˆ yuˬ ve yaꞈ e k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi kaꞈ luˬ k'ai ce k'ai ve, chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui a shu kaꞈ ponˬ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ cawˇ e ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 38 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ piˇ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te chehˇ ve Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, kanˉ te puiˉ jaˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ 17 hk'awꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ ve awˬ shehˍ ma ve, awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te piˇ a laˇ? Yawˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ maˇ te piˇ k'o, yawˇ ngaˬ htaꞈ beuꞈ leh htawnˍ hk'aw hpeh keu laˇ tuˬ ve htawnˍ hk'aw chehˇ a laˇ? Awˬ shehˍ ma ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ laˇ? Maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te leh htawnˍ hk'aw chehˇ a laˇ? Chi ve htaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ yawˇ g'a leuˆ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'o hk'aˬ hk'e te leuˆ yuˬ tuˬ hehˉ le. Shu kaꞈ maˇ shiˍ, shu kaꞈ maˇ mawˬ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve, yawˇ kaꞈ sha hpawˇ cawˇ a ve, Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ ve leuˆ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha, nawˬ ve, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ aꞈ laˇ taˍ. Haiˬ ve chaꞈ chiˇ ve chi ve htaꞈ te leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ a ve pa taw hk'awꞈ gaˬ e le. Htawnˍ hk'aw gaˬ e ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ te ve pa taw hk'awꞈ gaˬ e le. Htawnˍ hk'aw gaˬ e ve yoˬ. Oˬ, G'uiˬsha a loˍ te ve maˇ cawˇ lehˉ vaˬ. Maˇ heˆ lawˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, Yoˇsehꞈ lehˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ peuˬ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ cawˇ e ve pa taw htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve, yawˇ leuˆ yuˬ ve maˇ cawˇ e hk'e k'o, yawˇ lehˬ Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma ve awˬ hpawˇ i hpehꞈ chehˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ lehˬ leuˆ yuˬ cawˇ e ve pa taw htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ aˉ kaꞈ, jawˇmawˇ i jawˇmawˇ ehˉ naˇ jawˇmawˇ lonˉ peuˬ k'o, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh leuˆ yuˬ ve pa taw g'a hkanˍ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha awˬ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 2 leh 3 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Moˉseˍ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve pa taw, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh lo yaˇ paˍ maˇ cawˬ a ve, ca taw yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw, yaˇ miˇ g'awˇ hu a ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ hpehꞈ pa taw, Moˉseˍ chi awˬ prince hpehꞈ ve naˉ ne, Eˍsheˇ miˇ taˇ hpehꞈ ve jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ suh a laˇ k'o, Hpaˍrawˇ g'a te tuˬ ve chi awˬ Moˉseˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ lo yawˇ chi g'eˇ htaˇ kaꞈ awˬ e ve cuˉ a dawˬ leh awˬ e maˍ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la leh, yawˇ hk'aw yawˇ Heˍbrehˇ chaw tehꞈ shiˍ htaˇ, yawˇ ve Heˍbrehˇ chaw shu ciˍ te chehˇ ve htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve nyi ma kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. K'o k'o yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ k'o yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve, shu ciˍ g'a te tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aw yawˇ yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ ca k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve, leuˆ yuˬ tuˬ ve chi nyiˇ maˬ htaꞈ Moˉseˍ g'a leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ. Yawˇ ve chaw ceuˬ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ g'a hpaw toˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw jawˇmawˇ yaˇ paˍ hk'e le te uiˍ la ve 40 hk'awꞈ gaˬ e ve Moˉseˍ, heh puiˉ hk'aw lo haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ yawˬ ehˉ hawˉ ve Yeˍteˍroˍ ve awˬ maˇ paˍ g'a te ve hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ponˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve a shaꞈ 80 k'awꞈ gaˬ htaˇ, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hkawꞈ shehˉ g'aˇ hpaˆ, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ shawˍ k'o nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo shiˍ tawˆ e leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ shiˍ pui k'ai g'a ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve. Yawˇ leh Hpaˍrawˇ te tuˬ ve a leuˆ yuˬ hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu ceˬ ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ ceˬ shu awˬ ceˬ te leh haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ ceˬ shu ceˬ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ g'a tuˬ ve tiˉ k'o maˇ sha haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve pa taw, laꞈ haˉ ve htaꞈ ca laˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha yuˬ uiˍ laˇ ve htaꞈ ca laˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, Ruˇhtaˆ liꞈ teˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Mawˇbaˆ yaˇ miˇ Ruˇhtaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˉmeꞈ leh awˬ hpawˇ miˇ ma lehˬ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo ca hpaw e ve le meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ awˬ hpawˇ Nawˉmeꞈ awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve, Nawˉmeꞈ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ Maˍloˍ Hkiˍlonˍ kaꞈ suh ve, Nawˉmeꞈ kaꞈ mehˇchawˇma hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ mehˇchawˇma hpehꞈ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hkawˇ kaˇ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo yawˇ k'awꞈ la tuˬ te htaˇ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma Mawˇbaˆ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ teh aˉ leh k'awꞈ la tuˬ te ve yoˬ. Nawˬ huiˉ maˬ awˬ hk'aw leh yaˇ nehˬ sheˍ, awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ hpehꞈ sheˍ. Ngaˬ awˬ hk'aw leh awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ leh yaˇ paw kaꞈ nawˬ hui law heuˆ maˇ g'a taˍ. Chi pa taw nawˬ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ heuˆ, nawˬ hui ve chaw ceuˬ geh hk'a dehꞈ chehˇ taˉ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, Awˉraˍpaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ tiˉ k'o, awˬ pi ma awˬ bon nu aˉ leh, yawˇ ve chaw ceuˬ heuˆ tuˬ Mawˇbaˆ lo chehˇ a taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Ruˇhtaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ a htoꞈ ma k'awꞈ leuˆ yuˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ pi ma geh k'ai k'o, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ g'a teh taˉ leh oˇ htoꞈ ma hpehꞈ naˍ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ k'awꞈ k'ai k'o, ngaˬ pi ma chi ve htaꞈ a shu haꞈ shaˉ leh a shu te caˍ tuˬ le chaw mawˇ aꞈ. Chi pa taw ngaˬ chaw chehˇ aˉ leh awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ leh yehˬ k'a taˍ ha laˇ. Ngaˬ pi ma geh k'ai leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ a laˇ k'oˆ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw leuˆ yuˬ tuˬ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ lehˬ yawˇ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi law, yawˇ ve awˬ pi Nawˉmeꞈ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh, nawˬ hk'awꞈ k'ai g'a ngaˬ k'ai ve, nawˬ ve mvuhˇmiˬ ngaˬ mvuhˇmiˬ, nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ pi ma hk'aˇ suh k'ai leh oˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'oꞈ e ve yoˬ. Chi hk'e te leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo Ruˇhtaˆ chi a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ hpehꞈ sha tuˬ ve aꞈ maˇ leuˆ yuˬ leh awˬ pi ma awˬ pon dawˇ nyi leh yawˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ la ve leuˆ yuˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ awˬ bawˇ zaˆ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ la leh, Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ hpehꞈ la g'a taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ lehˬ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ yoˬ, nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ yoˬ, nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ k'oˆ a ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ k'ai ve. Nawˇmeꞈ ve chaw ceuˬ yawˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Ruˇhtaˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'aw ca hpehꞈ la leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ ca hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ nyi htaˇ, Awˉraˍpaˆ maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Ruˇhtaˆ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ sha ve htaꞈ leuˆ yuˬ a laˇ? Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law leh leuˆ yuˬ a laˇ? Mehˆ k'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ a laˇ? Ngaˬ hui ve a loˍ ngaˬ hui te a laˇ? G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ g'a ve k'o, daꞈ jaˇ ve law tehꞈ, Ruˇhtaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ teˇ maˬ g'a k'awꞈ mawˬ ve hk'e, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ sheh aˉ nyi htaˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo cawˬ ve, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Raˍhkaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw jaˇ nyiˇ g'aˇ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw jaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍriˆhkoˇ jawˇmawˇ htaꞈ aꞈ piˇ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ taˍ uiˍ laˇ ve Heˇroˇ te a laˇ, tuˬ yehˇ gaˇ maˆ te a laˇ, shu taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ heuˆ a laˇ. Maˇ heˆ k'o chaw jaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ faˉ aꞈ piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ te luˬ htaˇ k'o ponˬ ve htaꞈ ca laˇ. Yawˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve pa taw, yawˇ kaꞈ Saˍlaˍmonˍ ve, Saˍlaˍmonˍ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh, Daˍviˆ ve awˬ pi ma hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ hk'a biˇ cawˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ leuˆ puiˉ tuˬ loˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo, taˇ dawˇ yaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ chaw teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ te ve hk'e nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ a loˍ htaꞈ cuˇ, nawˬ a loˍ htaꞈ ca leh nawˬ ca leuˆ yuˬ a ve k'o, nawˬ ve a loˍ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve luˬ ve sheˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh nawˬ leuˆ yuˬ a ve k'o, chi teˇ hkui teˇ g'aˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw nawˬ hpehꞈ sheh k'ai tuˬ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ le. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ leh chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ ve pa taw, leuˆ yuˬ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui caˇ gaˇ ve, ngaˬ hui chehˇ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, oˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, bon naꞈ laˇ sheˍ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ, naˬ ve gawˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leh, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ g'aˇ mehˆ g'uiˬ maˇ g'a yaꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui shaꞈ teꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, loˍ ve chaw htaꞈ mawˬ k'o ngaˬ hui nyi leh ha k'aˉ leh ga piˇ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve ngaˬ hui chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a yaw, maˇ g'a te heuˆ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon g'a naꞈ laˇ ve hk'e, nyi ma co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ taˍ pa taw naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw ponˬ laˇ sheˍ, kawˆ kuiˬ hk'aw lo ponˬ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve, bvuhˇ ve leh awˬ yeˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh awˬ ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ leh yaw leh maˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, beˬ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shiˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve nyi ma cawˬ ve hk'e, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ ve yoˬ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ suh k'ai yoˬ. Haˉ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ daꞈ ve kaꞈ htaꞈ hk'a gaˬ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˉ ve maˇ k'oˆ, shaˉ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Dawˇ haˍ tuˬ ve ngaˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la ve htawˇ, dawˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh biˇ sheˍ chehˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ yoˬ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ hk'a suh k'ai yoˬ. Haˉ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ daꞈ ve kaꞈ htaꞈ hk'a gaˬ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˉ ve maˇ k'oˆ, shaˉ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ shaˉ tuˬ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ ve lo hk'e ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ sheˍ. Hkriꞈ-oˬ, nawˬ hk'a suh k'ai yoˬ. Haˉ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ daꞈ ve kaꞈ htaꞈ hk'a gaˬ, nawˬ hk'a suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai yoˬ. Haˉ ve maˇ k'oˆ, shaˉ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ